Santa Rosa a presenta eigenlijk nos, ban bisa nos plan ku nos ke yega pa aña 2020 na un sostenibilidad di kuminda di 20%. Manera tur hende sa, Aruba kasi nos ta importa 100% di nos kuminda. Anto nos ke nos ta echt purbando di bin ku proyektonan ku por motiva zowel e hubentud tambe e komunidat henter di Aruba pa nan rekonosé importansia ku e tin pa kuminsá planta di bo propio kurá. Kuminsá, bo sa bo ta planta bo mes, bo ta kome mas saludabel, bo ta trese bo famia huntu, pasobra ta bira eigenlijk un aktividat familiar. I es mas, UNESCO a deklará aña 2014 komo aña di family farming, dus di agrikultura familiar. Anto den e kuadro ei nos sa ku na Aruba terenonan ta limitá, anto nos ta wak e potenshal tòg por ku di e produkshon di kuminda. Nos por hasi el na diferente hendenan ku kier kuminsá planta na nan kas. Si bo kompará, por ehèmpel, 4 aña pasá, na promé lugá Santa Rosa no tabata ningun departamento ku tabata muchu konosí entre e hubentut. I tambe bo ta haña ku ya tur kos a bira moderno ku hendenan ta enfoká riba otro tipo di negoshi òf otro tipo di trabou ku nan tabata kier a ehersé. Awor aki si bo wak 4 aña despues, mi ta kere nos a duna hopi informashon i nos a duna informashon tambe ku estudionan su tras. Dus pa mustra kiko ta e factsnan, kiko e por bo por logra dor di produsí bo mes, kiko bo por logra pa bo mes un salú dor di produsí sano, kiko ta, ban bisa, e aportenan sosial ku sektor primario por brinda na Aruba. I nos ta wak mas aleu ainda tin hopi produktonan awendia ku ta úniko. Por ehèmpel, nos tin nos biña, nos tin e produktonan di Dabaru, ku ta produktonan ku eventualmente bo por hasta pensa den eksportá. Pero tur esaki, komo Santa Rosa, nos, ban bisa, nos goal prinsipal ta pa sigurá ku Aruba, dus nos hendenan, por kome mas saludabel, por tin produkshon lokalmente i por ya, dependé ménos di importashon di afó. Super bon, super bunita. E muchanan a siña hopi. Di kon nan mes por planta na nan kas òf un plantashon na skol, ken sa. I nos a siña hopi di awa, di piská, di tur sorto di kos. Ku Aruba por bira mas mihó, no? Di loke nos a ripará, sinta huntu ku muchanan, e muchanan ta interesá den esei. Nan ta interesá den planta, bo nan no sa. Ke men ta bon ku bin workshop pa nan sa ta kon, no? I nan ta interesá den peska, den ken sa por ta te hasta di kabrito, karné keseinan. Pero ya no ta tur sa, no? P'esei esakinan ta hopi bon pa nan sa.